Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame veel siis Reviti tarkvaras oleva kontseptsioonmudeli energeetilise arvutusega, aga täpsemalt siis keskendume juba sellele, kus meie kontseptsioonmudel on saanud lõpliku lahenduse. Me oleme läbi viinud energiaarvutused, teinud mõningad muudatused hoone olemuses, esituses ja seejärel soovime seda kontseptsioonmudelit nüüd teisendada Reviti komponent põhiseks mudeliks, kus me kasutame juba reaalseid seinapõranda, katuse, ukseakna objekte. Selleks me ei pea hakkama jälle otsast peale Revitis mudelit looma, vaid me saame olemasolevat tahkkeha võtta aluseks uue mudeli loomisel. Kõigepealt siis meenutusena eelmistest kordadest, et mul on hetkel ees siin tahkkeha mudel, mille juures ma esitan ka energeetilisi lähteparameetreid, mis siis määravad ära näiteks, kui palju on minu hoonel klaaspinda. Need muudatused sai tehtud siis läbi Energy Settings dialoogi sektsioonis Energy Model. Sulgen selle dialoogi ja lisaks sellele saan ma siis omakorda seda vaadet mõjutada läbi Massing and Sight ribabaani ja Conceptual Mass sektsioonist ma leian nupu Show Mass, kus on valida siis erinevaid esitusi enda tahkkeha mudelile. Ja hetkel ma valin siit Show Mass, Form and Flows, et oleks veidi lihtsam meil neid põrandaid seinasid teisendada. Aga me võiksime teha ka nii, kus ma jätan selle Show Mass Surface Types alles ja Analyze paani pealt lihtsalt lülitan välja Enable Energy Model. Ja nüüd võib hakata asendama olemasoleva tahkkeha tahkusid siis komponentidega. On selleks siis seinaelement või põrandaelement või katuselement. Ja need töövahendid me leiame ikka Massing and Sight riba pealt ja nüüd siis sektsioonis Model by Face. Siit me leiame nii põranda teisenduse töövahendi Flow, seina teisenduse töövahendi Wall, katuse teisenduse töövahendi Roof ja siis ka fassaadi seinte teisenduse töövahendi Curtain System. Ja sõltuvalt siis olukorrast ja soovitud tulemusest me kasutame ühte või teist. Ja hakkamegi asendama. Ma võtan esmalt ette põrandad ja klikin töövahendil Flow by Face. Sellisel juhul riba peal mul on siin lisasektsioon, nüüd Multiple Selection, mis on muidu peidetud ribabaan. Ja siin on mul kolm nuppu. Ma saan siis emba kumba valida korraga näiteks mitu põranda objekti ja teisendada need ühe korraga. Siin on Select Multiple sees. Nii et seda ma ka teen. Valin kolm põranda tasapinda. Kõige ülemine on siis katuse tasapind, seda ma ei saa valida. Ja seejärel klikin Create Flow. Aga enne, kui ma seda teen, saan ma omakorda Propertise sektsioonis kontrollida, millist põranda komponenti ma parasjagu soovin kasutada, mis muidugi tähendas seda, et ma seda hiljem ära ei saaks muuta, ikka saan. Nii et mul siin hetkel üks vaikimisi ongi olemas, sestab klikin nupul Create Flow, katkestan seejärel käsu, Modify või Escape nuppu abil ja tõepoolest nüüd ma saan valida juba reaalseid põranda komponente. Kui ma klikin sellel, siis sellel põrandal on kõik Reviti komponendil iseloomulikud parameetrid, nii nagu me oleksime alustanud mudelist nullist nende töövahenditega, mis on leitavad Architecture paani peal, antud juhul siis Flow. Sellega on põrandad meil olemas, jätkame teiste komponentidega ja võtan näiteks nüüd vaatlus alla katuse. Katuse lisamiseks on mul oma ette töövahend siin, Roof by Face, klik sellel töövahendil, jällegi samad nupud, et saan korraga valida mitu tasapinda, hetkel meil siin ainult üks neid ongi ja muidugi mõistel Propertise paanilt ma saan valida ka siis, millist katuse komponenti ma soovin hetkel siis kasutada. Ja valin seejärel tasapinna, klik sellel ja jällegi üleval riba peal ka klik Create Roof ja katkestan töövahendi Escape klahviga. Nii et on olemas nüüd ka katuse objekt, kui valin selle, siis Properties aken näitab selle katuse komponenti tüüpi ja nii nagu ka põrandate puhul on mul võimalik seda hiljem välja vahetada, kas siis importides enda projekti uusi komponentide perekondasi. Jääbki veel vaadata üle seinatöövahend. Selle jaoks siis ma saan klikkida nupul Wall, klik selle. Ja ka siin saan valida jällegi erinevaid seinatüüpe. Mul on siis Basic Wall sektsioon ja mul on ka klaasfassaadi seinatüüp. Hetkel ma kasutangi võibolla seda Exterior Glazing varianti, nii et ennem klikkimist saan selle ära muuta ja võin hakata valima nüüd jällegi seinte tahkusid. Ja üks saaval ma seda hetkel teen, pööran mudelit, nii et oleks lihtsam valida neid ja kasutan hetkel seda sama töövahendit kõikide tahkude konverteerimiseks, siis Reviti fassaadseina komponenti kasutades. Kui olen konverteerimise lõpetanud, siis jällegi Escape klahvi, et käsust välja minna. Ja muidugi ma võin jooksvalt ka muuta
muuta seda seina komponenti tegemise käigus. Et kui ma olen valinud juba töövahendi wall, siis ei tähenda seda, et ma pean kasutama ühte seda sama seina tüüpi nüüd ja kui tahan mõnda teist seina tüüpi kasutada, siis pean käsust enne väljuma ja uuesti valima. Ei kindlasti mitte. Saan jooksvalt selle tüübi välja vahetada ja siis selliselt ka seinasid erineva tüübi järgi konverteerida. Muidugi mõista ma saan hiljem juba ka redigeerida seina tüüpi, valides siis olemas oleva seina. Ma näen, et tegemist on curtain wall antud juhul, aga võin siit hüpikust valida nüüd siis endale meelepärase teise seina komponendi. Nüüd, kus mul on põhiosas mudel olemas, võin ma hakata nagu iga teistki Reviti komponentide põhist mudelit täiendama, lisada osadesse seintesse aknaid, uksi, võibolla redigeerida katust või lisada muid komponente siia. Meie huvisfääris on aga veel see, mis moodi muutub nüüd energiaarvutus. Mitte selles mõttes, et mis on see arvutuse lõptulemus, vaid see, et millised lisaparameetrid ja millised töövahendid me peame nüüd kasutama hakkama. Sest selles seerias räägitud kontseptsioonmudeli energiaarvutuse moodul, mis on leitav Analyze Spaani peal ja Energy Analysis, siis need töövahendid hetkel ei tööta komponentide põhise mudeliga. Seega näiteks, kui ma lähen projekti brauserisse ja otsin ülesse sektsiooni Families, seejärel Mass, siis ma näen, et siin on mul see minu loodud tahkeha, Mass 1. Kui ma nüüd teen sellel parema klõpsu ja kustutan selle tahkeha objekti ära, ma eeldan seda, et mul ei lähe seda enam vaja. Delete. Klikin dialoogis OK. No mõistagi ma näen, et minu mudel nüüd ei esita seda topelt graafikat siis. Ja kui ma püüan nüüd Energy Analysis sektsioonis klikida nupul Run Energy Simulation, siis mulle kuvatakse teade, et minu projektis hetkel ei eksisteeri nähtavaid tahkeha objekte, mistõttu ma ei saa ka arvutust läbi viia. Klikin selle teavitusel Close nupul. Seega astub nüüd selle mudeli juures mängu jällegi Reviti tarkvaraga installeeritud soojuskoormuse arvutamise moodul Heating and Cooling Loads, millest me oleme siis varasemalt ka rääkinud. Selles videos me ei hakka arvutust enam läbi uuesti tegema, küll aga tahaks ma rõhutada paari nüantsi, millele eelnevalt pole tähelepanu saanud pöörata. Ja need nüantsid on siis seotud Reviti komponentidega, see, kuidas neid arvestatakse energeetilises arvutuses, ehk siis jällegi asi taandub selle arvutusliku U-väärtuse peale, konstruktsiooni soojapidavuse väärtusele. Nimelt, kui ma klikin Heating and Cooling Loads, paneme tähele, et mul ei ole hetkel lisatud ruumobjektega või tsoone, aga hetkel see ei ole mulle ka oluline, kuna me arvutust läbi viima otseselt ei hakka, vaid keskendume sektsioonile Building Construction. Sarnaselt konseptsioon mudelile me saame ka siin moodulis valida, milliseid konstruktsioonitüüpe kasutatakse katuste, põrandate, siseseinte, välisseinte ja need asi juures. Ja ma näen, et vaikimisi on siin dialoogis seadistatud override või erg, mis siis tähendab seda, et ei kasutata meie komponentide tegelike U-väärtusi, mis meil võivad olla siis defineeritud materjalide kaudu, vaid kasutatakse jällegi ühes definitsiooni failis defineeritud U-väärtuseid. Siin on muidugi mõista oluliselt laiem valik neid konstruktsioone kui selles kontseptsioonmudeli variandis. Kontseptsioonmudeli variandis oli meile oluline üldpilt. Siin me ilmselt tahame juba täpsemaid arvutusi saada, mis tõttu on ka suurem valik. Samas tuleb meenutada ka asjaolu, et siia hüpikusse saada nüüd oma enda konstruktsiooni U-väärtust ei ole just väga lihtne. Et selleks teatavasti, mida ma olen ka varasemalt videotes näidanud, tuleb redigeerida Reviti tarkvara installatsiooni kataloogis olevat constructions.xml faili ja ka siin me leiame struktuuri, mida järgides on võimalik oma enda materjale defineerida. Oluliseks saab siin siis see U-väärtus. Ma olen ka ühe materjali ise siia defineerinud, mis siis on Fibo 200 mm sein ja 100 mm tepsi ja olen leidnud, et selle U-väärtus võiks olla 0.2857, ehk siis tõepoolest ma kirjutan selle U-väärtuse siia definitsiooni faili sisse. Ma pean seda teadma, see peab olema eelnevalt välja arvutatud ja seda väärtust kasutatakse siis eelnevalt näidatud mooduli kaudu. Nimelt, kui ma teen selle akna siin väikeseks, siis exterior walls, ehk siis välisseinte sektsioonist, ma tõepoolest peaksin leidma selle Fibo 200 mm, aga seda just seetõttu, et see on selles definitsiooni failis olemas. Veelkord, juhul kui
minu Reviti materjalid ei kanna endas edasi seda U-väärtust, siis ega mul ei olegi muud varianti kui kasutada neid variante siin. Selle XML-faili juures on veel oluline märkida, et selle faili sisu on siis igas arvutis omaette failis, seega kui meie oma arvutis seda muudame, siis mõnes teises arvutis seda definitsiooni faili ilmselgelt ei eksisteeri, vähemasti sellisel kujul nagu meie oleme seda loonud, mistõttu võivad tekkida lahknevused. Nii et selle redigeerimine tuleks siis läbi viia kas üle terve firma, selle faili redigeerimine ja vajadusel panna siis kaasa ka projekti partneritele, kuid mina antud juhul eelistaksin ikkagi materjalide põhist uuväärtuste ja konstruktsioonide loomist, sellisel juhul kantakse komponentide kaudu üle need, mis tahes projekti väljastamisel. Seega, juhul kui ma soovin nüüd kasutada enda materjalide kaudu sisse tulevaid uuväärtuseid, siis ma pean ära võtma need linnukesed siit tulbast override, mis siis ütlebki Revitile just, et kasutatagu minu komponentide enda uuväärtuseid. Sellisel juhul see XML-fail ei mängi mingit rolli ja need ka valikud, mis siin on. Ja nagu ma näen, mul on võimalik ka osaliselt kasutada neid XML-failist sisse tulevaid väärtuseid. Kuid hetkel ma eeldan, et tõesti kõikide komponentide lõikes on mul olemas need vastavad tüübid. Nii et kui ma klikin siin OK ja teostaksin arvutuse, siis kaasatakse just materjalides tulenevaid uuväärtuseid. Ma sulgen selle dialoogi ja meenutusena näitan veel kord ka seda, mida see materjalides tulenev uuväärtus tähendab. Selle kohta ma olen teinud varasemalt ka video. Kui ma valin siit selle analoogse seina Fibo 200, 100 mm teps, et selline komponent on mul defineeritud ja klikin siin Edit Type nupul, siis ma avanevas dialoogis näen, et mul on siin Analytical Properties, ma näen siin uuväärtust ja ülejäänud olulisi väärtuseid, mida siis kaasatakse energeetilises arvutuses. Ja kui ma omakorda klikin siin Structure Real Edit nupul, siis siin on mul vastavad materjalid, mis tulevad siis materjalide andmebaasist. Ma valisin siit Fibo ja materjalide andmebaasis on siis sellele materjalile öeldud ette, millised on tema soojuslikud parameetrid omadused. Ja seda infot siis oskab Revit kaasata ka seejärel energiaarvutusse. Sulgen dialoogid. Ja ka selle. Okei. Okay. Ja siit veel kord ka okei ka välja. Nii et selle videoseeria kokkuvõtteks võiks siis veel üle korrata olulised nüansid. Revitis me saame luua uue ehitise esmalt tahkkeha töövahenditega, kasutades Massing and Site paani. Me saame selle tahkkeha siis defineerida ka korruste lõikes. Seejärel on meil võimalik Analyze paani alt kasutada töövahendeid Energy Analysis, kus teostatakse esmane arvutus Autodeski serveris, et leida siis vastused küsimustele, kuidas meie hoone käitub mingis piirkonnas, kaasates siis ka meteoroloogilisi andmeid. Ja kui me oleme leidnud selle sobiva variandi, siis seejärel me saame kasutada töövahendeid Massing and Site paani pealt jällegi, kus me teisendame selle tahkkeha nüüd Reviti komponentide põhiseks mudeliks, kus meil on seinad, katused, põrandad, uksed, aknad ja nii edasi. Ja seejärel juba me saame läbi viia täpsema arvutuse, mis on integreeritud siis Reviti tarkvarasse ja töövahend Heating and Cooling Loads kaasab siis ka ruumobjekte, tsoone, selleks, et läbi viia täpsemad arvutused. Ja need arvutuse tulemused kanduvad üle ka objektidele, ehk siis kui meil on näiteks ruumobjekt või tsooniobjekt, mis meenutusena on samamoodi leitavad Analyze paani pealt Space ja Zone, siis need arvutustulemused kantakse üle ka nendele objektidele ja sealt omakord on võimalik võtta siis väljavõtteid spetsi tabelite näol. Aga sellest me oleme juba varasemalt rääkinud, nii et kui on huvi, siis vaata selle kohast videot. Sellega ma praeguseks ka lõpetan. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.